Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu eMzantsi Afrika. uThabo Cele neKaizer Chiefs kuyabonakala into okubana azinoba sathelela namanzi. Kutheni na ndisitsho? uThabo Cele usene contract neKaizer Chiefs uba ndiphazami kusashiyeke iminyaka emibini. Kodwa ngoku uzothi ga ngoku uThabo Cele kuthiwa utrainer yedwa, uzilolonga yedwa umfana omdala, ngoba umlumzana uFernando da Cruz ongumqeqeshi omtsha weqela leKaizer Chiefs wayibeka yacaca wathi le player ayikho kwiplans zakhe. Futhi ke zininzi players ke ezidlala la position kaThabo Cele usafuna ukajonge kuzo. Yena uThabo Cele akazumsebenzisa, iKaizer Chiefs ingamkhulula. Khumbula ke into yokubana uThabo Cele ziwaqale washiywa kubhekwa phaa kwi-pre-season eSpain ngaphandle kokucaciselwa, ngaphandle kwesizathu. Kulapho naye ke wayibona khona into yokubana noko andisamkelekanga apha kule team. Masenjenje ke mphulaphuli ke abamele uThabo Cele kuthiwa bathe chu, abangxamanga, abafuna uhamba bamfohla nakweyiphi na iteam. Kuthiwa bathe chu basajonga iteam ezawufanele uThabo Cele, ikusingathi ke nemibombo namehlo wabo babhekise phaa phesheya kolwandle. Xa ndithi ukuva basathe chu, abangxamanga ngokubana uThabo Cele etreyina yedwa iKaizer Chiefs ingasamdingi. Bathi mabasheshise baleqe bamfunele noba yiphi na iteam, bathi abazuyenza loo nto. Bathe chu bazamkhangelela iteam erayithi ezokwazi umelana nobani ke noThabo Cele. Injalo ke imeko kaThabo Cele ke baphulaphuli, kuthiwa usatreyina yedwa umfana omdala uzothi ga ngoku akakayitholi iteam azothi ke azimanye nayo. iKaizer Chiefs ke yawukhupha umyalelo kwabamele uThabo Cele, yathi ke ningahamba ke nimjongele iteam uThabo Cele, siyamkhulula siyiKaizer Chiefs into yokubana ke angayikhangela iteam kayifunayo, kodwa ugqiba kona ukuyithola loo team nibuye nizohlala phantsi neKaizer Chiefs. Kuboniswa into yokubana ke ngoku uzawuthiwani, kaloku uThabo Cele usene contract neKaizer Chiefs. Ngumyalelo ke lowo ke abawunikezwa phaa yiKaizer Chiefs. Okokugqibela ke baphulaphuli, sisazibuza umbuzo thina into yokubana uFernando da Cruz uyafika uKaizer Chiefs ebeqala ukudibana noThabo Cele ngeli xesha iKaizer Chiefs izobheka phaa kwi-pre-season eSpain. Ingaba sembone phi uThabo Cele into yokubana angeke abekho kwiplans zakhe? Ebesembone edlala phi? Ebesemqaphele phi into yokubana akazubakho kwiplans zakhe? Okanye na ufike weva into yokubana kwenzekani? Okanye uThabo Cele kho le nto singayaziyo ngayo, mhlawumbi umfana omdala ibehavior yakhe ayikho right phaa kumanagement, ngoba kumanagement eKaizer Chiefs ke iplayer ke engaziphathi kakuhle ayikhawulezi kuyipapasha, iyayiprotector, ingazithethi iindaba zayo, qha isuke iyikhulule into yokubana mayiphume ngaphaa kwiKaizer Chiefs. Soze uba yeve bethetha kakubi ngeplayer ngokuziphatha kwayo. Asazi baphulaphula, kodwa ke khona le nto ikhoyo phakathi koThabo Cele nemanagement eKaizer Chiefs, noba yintoni na ikhona baphulaphuli, kodwa ngenye imini iyawuze ivakale. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona